还没有开始的时候，我们一起来闭上我们的眼睛，我们一起来祷告好不好？主耶稣，我们知道你的恩典，你的灵充满着我们，感谢主耶稣，我们的罪完全交在你的手中，哈利路亚，阿门。
的天赋，你是我拥有，你生活在闪电亮闪的柔美，你的声音，你的声音，灵火经过水火蛇炼，黑暗中如此亲近我的灵。是我的天赋，你收获和良友，你生活在一片良善如美，你相信是对我鼓励，一生美好带我到永远，闪电亮闪如美。
就心思对我顾念，一生美好带我到永远，一切所有生命体系我要歌唱，身体亮闪容颜，我先来献上它，一生你所对我顾念，一生美好带我到永远，一切所有生命气息我要歌唱，身体亮闪容颜，mari jemaat Mandarin Service yang dikasih Tuhan, kita mau sepakat memperkatakan Mazmur 91. Biarlah Mazmur 91 ini boleh tergenapi dalam hidup kita. Dalam lindungan Allah, orang yang duduk dalam lindungan yang Maha Tinggi dan bermalam dalam naungan yang Maha Kuasa akan berkata kepada Tuhan, tempat perlindunganku dan kubu pertahananku, Allahku yang kupercayai. Sungguh, dialah yang akan melepaskan engkau dari jerat penangkap burung, dari penyakit sampar yang busuk. Dengan kepaknya ia akan menunggu engkau, di bawah sayapnya engkau akan berlindung. Kesetiaannya ialah perisai dan pagar tembok. Engkau tak usah takut terhadap kedahsyatan malam, terhadap panah yang terbang di waktu siang, terhadap penyakit sampar yang berjalan di dalam gelap, terhadap penyakit menular yang mengamuk di waktu petang. Walau 1,000 orang rebah di sisimu dan 10,000 di sebelah kananmu, tetapi itu tidak akan menimpamu. Engkau hanya menontonnya dengan matamu sendiri dan melihat pembalasan terhadap orang-orang fasik. Sebab Tuhan ialah tempat perlindunganmu, yang Maha Tinggi telah Kau buat tempat perteduhanmu. Malapetaka tidak akan menimpamu dan tula tidak akan mendekat kepada kemahmu, sebab malaikat-malaikatnya akan diperintahkannya kepadamu untuk menjaga engkau di segala jalanmu. Mereka akan menata engkau di atas tangannya, supaya kakimu jangan terantuk kepada batu. Singa dan ular gedung akan kau langkai, engkau akan menginjak anak singa dan ular naga. Sungguh hatinya melekat kepadaku, maka aku akan meluputkannya, aku akan membentingnya. Sebab ia mengenal namaku, bila ia berseru kepadaku, aku akan menjawab. Aku akan menyertai dia dalam kesesakan, aku akan meluputkannya dan memuliakannya. Dengan panjang umur akan kukenyangkan dia dan akan kuperlihatkan kepadanya keselamatan daripadamu. Pada hari ini kami serahkan dari awal sampai akhirnya di dalam nama Bapa, Anak dan Roh Kudus, yaitu dalam nama Yesus Kristus. Haleluya. Amin.
相信主在这里，可以举手吗？阿门，阿门，阿门。现在我们准备我们的心，我们还没有听主的话语的时候，我们起来献上这首诗歌给我们的上帝。缺乏，你是我，当我
你与我同在，你的掌爱感动安慰我，你拥有了高我的痛，我必住在你眼中，直到永远。主耶稣，我的心仰望你，我的主，我的神，我依靠你，我将一切的忧虑随在你十字架前，在可安歇的水边，你说我的灵魂苏醒，牵着我的手引导我走一路，所以我走过深幽谷也不怕遭害，耶稣成就主，你与我同在，赞和感动安慰我，你拥有恩膏我的痛，我必住在你眼中，直到永远。主耶稣，我的心仰望你，我的主，我的神，我依靠将一切的忧虑写在你十字架前，因你为了爱我而舍了己。请大家站起来，我们一起来献唱。主耶稣，我的心仰望你，我的主，我的神，我依靠你，敬拜好不好？主耶稣，我的心仰望你，我的主，我的神，我依靠你，我将一切的忧虑写在你十字架前，因你为了爱我而舍了己。主耶稣，我的心仰望你，跟他说，我的主，我的神，我依靠你，我将一切的忧虑写在你十字架前，我的主，我的神，我
Atas kasih dan anugerah yang begitu besar yang Engkau terus kerjakan dalam setiap kehidupan kami. Kami masih boleh ada sampai hari ini. Semua terjadi karena anugerah-Mu. Di sinilah kami memuji dan menyembah Tuhan. Biarlah setiap pujian yang kami naikkan Tuhan, boleh menjadi satu dupa yang harum di hadapan Tuhan. Sekarang kami anak-anak-Mu. Mau mempersiapkan hati kami Tuhan, untuk mendengarkan sebagian firman Tuhan. Urapi kami semua. Engkau seluruh de mei ge ren. Biarlah setiap firman yang ditaburkan sebentar, dan jin tian suo sa chu de huai, boleh masuk di dalam tanah hati kami yang paling terbaik. Engkau jin jin de jia luo zai wo men de xin zhong. Bertumbuh berbuah, cheng zang jie guo zi. Dan kami mampu untuk melakukan segenap firman Tuhan. Shi de wo men nenggou jinxing ni suo suo de hua. Urapi kami hamba-hambamu. Engkau ni de pu ren. Roh Kudus ambil alih. Shen ling qing ni dong gong. Setiap pemberitaan firman Tuhan pada hari ini, jin tian suo suo chu de huai. Di dalam nama Yesus, 奉主耶稣基督的圣名, kami berdoa, 我们祷告, kami mengucap syukur, 我们感恩, dan kami akan sambut firman Tuhan. 我们要接受你的话语, semua yang siap, sama-sama kita katakan, amin. Puji Tuhan. Amen. Silakan duduk Bapak Ibu, shalom. 请坐, 平安. Apa kabar? 大家好吗? Pasti semua dalam kondisi yang baik-baik saja, amin. 肯定每个人都是处在一个很好的状况之下. Saya melihat muka sukacita kepada Bapak Ibu ini Naomi. Oh, 我看到这个喜乐的满脸. Puji Tuhan. 感谢主. Nah, Bapak Ibu yang terkasih, 亲爱的弟兄姐妹们, saya perkenalkan sedikit siapa saya. 我来自我介绍一下. Buat mereka yang belum kenal saya tentunya. 对于那些还不认识我的那些人. Nama saya Grace Suhardi. 我的名字叫 Grace Suhardi. Saya adalah staff full timer dari Dr. Yanto. 我是那个 许愿子牧师的全职同工. Saya melayani 3 bidang. 我在这里服侍了3个部分. Di OTP CK7. 在 CK7这个地方. Yaitu KUL. 在一个小组. Ada GBA. 还有那个就是 热爱读经文. Ada juga Dead for Life. 还有 Indonesia. 还有在印尼这边的一些 Dead and Life. Dead for Life. 就是为了死. Yeah. Itu kumpulan para pria. 那个是 先生们. Nah, saya mau tanya pada pagi hari ini, siapa yang sudah berkul? 那我想问大家, 谁已经参加小组的? Boleh angkat tangan? 可以举手吗? Wow, hampir 蛮多的呀. 80%. 差不多 80%, 20%. Jadi yang belum boleh berhubungan dengan para pengerja yang ada ya. 那如果说你还没有参加的话, 你可以联系我们的同工. Untuk bergabung bersama-sama di komunitas KUL Mandarin. 也能够参加我们的小组. Saya punya 2 orang anak. 我有2个小孩. Saya punya 4 orang cucu. 我有4个孙子. Wow, 看不出来哦. Cucu saya yang paling besar sudah berusia 19 tahun, Naomi. Oh, 我最大的孙子已经19岁了耶.
Puji Tuhan, itu kemurahan Tuhan. 18 tahun yang lalu suami saya Tuhan panggil pulang. 但是在18年前我先生回天家了。 Tapi saya ada sampai hari ini. 但是今天我还存在这里。 Tentu atas penyertaan Tuhan dan pemeliharaannya. 当然是神的照顾还有神的眷顾。 Puji Tuhan. 感谢主。 Kalau saya disertai Tuhan, 如果神与我同在, kalau saya ditolong Tuhan, 如果神帮助我, saya percaya Bapak dan Ibu juga pasti ditolong 我相信弟兄姐妹, Tuhan. 我相信弟兄姐妹各位是一样的, Amen. Amen. Okay, dalam hidup kita ini, 在我们的人生里面, selalu membutuhkan pertolongan. 每次都需要人家的帮助. Betul Bapak Ibu? 没错吧? Kita membutuhkan pertolongan Tuhan dalam segala keadaan. 我们在任何的状况需要有人协助. Kita bangun tidur. 当我们起床的时候. Kita mau tidur. 当我们要去睡觉的时候. Bahkan ketika kita bangun, kita mau pergi bekerja dan melakukan aktivitas. 甚至我们要离开家里, 要去做我们的该做的一些工作. Kita akan selalu berdoa untuk minta pertolongan. 我们必须要永远时时刻都在祷告. Kenapa? 为何? Supaya kita tidak mengalami hal-hal yang tidak baik dalam kehidupan kita. 就是让我们不会遇到那些不好的事. Amen. Amen. Yesus pernah datang ke dalam dunia ini 2000 tahun yang lalu. 2000年前 Yesus 来到这个地上. Dia datang untuk merasakan kesusahan manusia. 他来在这个地上是来感受人类的痛苦到底是怎么样. Maka Yesus tahu apa yang sedang Bapak dan Ibu dan saya rasakan hari-hari ini. 那么最近你处在怎么样的状况, 我处在怎么样状况, 他很清楚. Masalahnya sekarang, 问题是在于说, anak-anak Tuhan suka ragu. 那个儿女们就觉得有点, apakah Tuhan bisa dan mau menolong saya? 是否神愿意或者要帮助我呢? Kita lebih mudah beriman kepada Tuhan. 我们比较容易把我们的信心交托在他的手里. Ketika Tuhan menyelamatkan hidup kita. 当耶稣，当他拯救了我们的生活. Karena waktu kita menerima Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamat. 因为当我们第一次说我们要接受他成为我们的救主. Kita percaya kita jadi anak Tuhan. 我们相信我们成为他的儿女们. Dibanding kita percaya. 比起我们该相信的. Bahwa Tuhan Yesus juga bersedia menolong kita. Yesus, 他也是愿意, 乐意地帮助我们, dalam segala pergumulan, permasalahan kita setiap hari. 在我们每一天日常的困难中. Nah, Bapak dan Ibu, 弟兄姐妹们, tema khotbah hari ini adalah 今天的题目是 The power 就是, 权柄, of miracles in your hand. 在神手中的奇迹. Kuasa mujizat. 那神的, 神的权柄最大的权柄是在神的手中. Bapak dan Ibu percaya bahwa di tangan Bapak dan Ibu ada kuasa mujizat Allah. 那么你相信吗? 在你的手中, 每个人都有神给予我们的权柄了吗? Nah, saya mau ajak Bapak dan Ibu untuk melihat. 那么我想要带大家看一下 kehidupan satu tokoh, 在一个圣经里面的一个人, yaitu Musa, 就是摩西. Ketika dia membebaskan bangsanya dari perbudakan Mesir. 当他把他自己的百姓脱离了这个奴仆的一个生活. Ketika Musa dipanggil oleh Tuhan dan dipilih. 当摩西被呼召了，主耶稣选择他了. Kita semua tahu cerita ini pasti. 我们都晓得接下来的故事. Ada di luar kepala. 可能我们都背了，轮流背好了. Nah, ketika Tuhan memanggil dia, dia berkata sama Tuhan. 当耶稣叫他的时候，他这么跟神说的。 Jangan saya Tuhan. 他说不要我，不要我。 Kasih yang lain. 给别人吧。 Karena saya tidak bisa apa-apa. 因为我什么都做不到。 Musa enggan untuk melakukan atau meresponi apa yang Tuhan panggil. 摩西他不愿意或者他不要回应神的呼召。 Karena dia merasa dia tidak punya kapabilitas. 因为他觉得他没有能力去做. Untuk apa yang Allah percayakan kepadanya. 就把神所交托给他的事项，他觉得没有信心. Kenapa? 为什么? Karena Musa tidak percaya dan yakin bahwa dia bisa berkata-kata. 因为他不相信他可以很好的说出去，很好的把话传扬出去. Sama seperti saya sebetulnya Bapak Ibu. 其实跟我一样. Dulu saya enggak pintar berkhotbah. 我以前也不会讲道的. Saya enggak berani diri di depan orang-orang banyak seperti ini. 我甚至不敢在众人面前站起来. Tapi kalau Tuhan sudah memilih, 但是如果神已经选择了, Tuhan sudah memanggil kita, 主耶稣已经呼召你了, ketika kita meresponi apa yang jadi panggilan Tuhan, 当你回应神的呼召的时候,
Tuhan pasti akan melengkapi. 主耶稣一定让你装备齐全。Dan dalam kisah ini Allah menyadarkan Musa. 在这个故事呢，主耶稣点醒了摩西。Bahwa Allah dapat menggunakan apa yang Musa punyai. 他神呢乐意可以使用摩西手上所有的。Bukan apa yang belum ada dalam hidup Musa atau apa yang tidak dia miliki. 哦，或者不是摩西没拥有的东西可以让他使用。Nah Tuhan bertanya sama Musa. 那耶稣就问了那个摩西。Yuk kita baca ayatnya ya. 我们看经文呀。Keluaran 4 ayat 2.出埃及记四章第二节 Ibu Naomi membacakan, 好、yeah? 我会念给大家听出埃及记四章第二节耶和华对摩西说你手里的是什么他说是杖、Keluaran 4 ayat 17在出埃及记四章第十七节你的手里拿的那个杖好行神迹 Saya ulang kembali dalam bahasa Indonesia 再一你文 Tuhan berfirman kepadanya apakah yang ada di tanganmu Hai Musa Jawab Musa, tongkat. Dan bawalah tongkat ini di tanganmu yang harus kau pakai untuk membuat tanda-tanda mujizat. Jadi, 刚才我念好的那个一样的经文。Bapak dan Ibu enggak rasanya enggak masuk sense kita sebuah tongkat bisa melakukan sesuatu. Nah, 在我们的头脑里面可能觉得说无法接受这个一个杖到底能做什么呢？Ketika Tuhan memilih, memanggil kita, kita suka bilang, jangan saya Tuhan. 当那个呼召或者呼唤已经临到你的身上，你会选择主呀，不要叫我。Karena saya tidak bisa apa-apa. 因为我什么都不能。Tapi mari lihat lagi. 当再看一次。Buat Tuhan, sebatang tongkat di tangan Musa sudah cukup. 但对于神来说，一棍杖对他摩西的手上已经足够了。Dengan sebatang tongkat yang dimiliki oleh Musa, Tuhan akan pakai dia secara luar biasa. 走他的手上的那个杖呢？他那个杖呢？主耶稣可以让他变成神迹。Masih ingat ketika bangsa Israel keluar dari padang gurun? 那记得摩西把那些以色列的人带出那个埃及那个旷野的时候吗？ Ada satu kisah bagaimana bangsa Israel di padang gurun.Kekurangan air. 在那个时候，那个以色列的人百姓呢，在旷野的时候缺水了。Tuhan, Musa hanya memukul dengan tongkatnya ke sebuah gunung batu, lalu keluar air. 那摩西只是用他的杖，只是把它悄悄地倾下去，那个水就涌流出来了。Ada berbagai mujizat yang terjadi lewat tongkat Musa itu. 那么透过摩西的那个杖，许多的神迹已经发生了。Nanti Bapak Ibu baca saja di Kitab Keluaran ya. 那在家里你可以念，在出埃及记都有写到。Nah, yang saya mau bicarakan hari ini kepada kita semua. 那么今天我想跟大家分享的是 apa sih yang Bapak dan Ibu alami hari-hari ini? 那近期内你们到底经历了什么呢？ Para gembala mungkin tidak tahu. 牧者们可能不晓得。Pemimpin mungkin enggak tahu apa yang Bapak Ibu dan alami. 领导者可能不知晓你到底发生了什么事。Bahkan mungkin keluarga sekalipun tidak tahu apa yang sedang menjadi pergumulan dan penderitaan kita. 甚至你最亲的人或许他也没有发现你发生了什么事。Tapi saya mau katakan siang hari ini. 但是今天我要跟大家说。Bahwa Tuhan sangat tahu. 主耶稣真的很知道，清楚地知道。Keterpurukan ekonomi terjadi hari-hari ini. 在近期内，这个经济上面的一个波浪发生了。Bangkrut terjadi hari-hari ini. 破产，许多人都经历过。Saya punya seorang gembala kul yang mengalami kebangkrutan. 我有一个那个小组的领导者，他经历了破产。Tiga pabrik harus terjual. 他有三厂的工厂，他必须要把它卖掉。Bahkan rumah yang besar juga harus dijual. 甚至他住的那个屋子，大屋子，他也必须要售出去。Ini bukan hal yang gampang. 这不简单的事。Tidak membuat dia miskin sekali. 当然不让他垮。Tetapi ini adalah satu pencobaan yang besar buat seseorang. 但是这一件事情呢，对于一个人来说是一个最大的测验。Apakah dengan kondisi ini bisa membuat bapak ini bertahan atau tidak? 那么你觉得这样子的状况之下，这个先生可以apakah masih bisa membuat keluarganya percaya Tuhan atau tidak? 他是否还能够相信神，就是他们的帮助者呢？ Bisa saja keluarga ini akan menjadi kecewa sama Tuhan. 可能这个家庭有理由选择对神失望。
Kenapa dia bisa kecewa? Nah, 为什么他可以, 失望呢? Kenapa anak-anak Tuhan mengalami masalah pencobaan, kebangkrutan bisa kecewa? 那么这些对神的儿女们, 为什么当他面临了破产的时候,他起心就开始失望了呢? Karena kita suka merasa apa yang kita buat kok Tuhan gak balas. 因为我们时常觉得说, 当我们做出去的, 为什么神没有回应呢? Sudah melayani Tuhan, 我们都服侍了, sudah rajin doa, 也是很勤劳的做祷告, sudah rajin puasa bahkan, 也甚至也是有参加了那个禁食祷告. Kenapa ketika saya masuk ada masalah kesulitan dalam ekonomi usaha Tuhan tidak tolong saya? 那为什么当我面临问题的时候, 我的生意出问题的时候, 主耶稣不帮助我呢? Bukankah itu terjadi? 那就是通常是发生在我们的周围的事. Tapi satu hal pagi hari ini saya mau ingatkan. Firman Tuhan berkata Tuhan tahu apa yang kita alami. 神知道你发生了什么事. Tuhan mengizinkan itu terjadi. 这些神允许发生在我们的人生中. Supaya jangan cuma dengar kata orang mujizat terjadi dalam hidup kita. 使得在我们的人生不是单单听到人说, 诶, 奇迹发生了. Nah, siang hari ini Bapak Ibu. 今天, 弟兄姐妹们. Tadi saya sudah bilang tidak ada satu yang tahu mungkin kelihatannya baik-baik saja. 刚才我说过了, 可能看起来大家都是好好的. Ada pergumulan yang engkau alami. 在你的人生, 可能有一些困难. Mungkin sakit yang sudah divonis oleh dokter. 你的病痛已经, 医生已经判决了. Yang hidupnya tidak lama lagi. 可能他说你人生不久. Atau sakit yang dirasa dialami tidak sembuh-sembuh sampai hari ini. 或者你可能有一些病痛, 觉得说为什么一直没有医治呢? Atau pergumulan yang lain. 或者其他的, 问题. Saya cuma mau katakan bahwa Tuhan tahu. 但是我想跟大家讲说, 主知道. Dan sekarang Tuhan tanya sama Bapak Ibu. 那现在主耶稣问各位, apa yang ada dalam tanganmu? 你的手中拥有了什么呢? Apa yang ada dalam tangan Bapak Ibu hari ini? 你的手中拿了什么呢? Coba. Nah, 你检讨一下自己. Bapak Ibu bisa bilang, apa ya Bu Grace? Saya gak punya apa-apa. 到底是什么? 我可能什么都没有. Oke, mari kita lihat poin yang pertama. Nah, 我们看第一个. Ibrani 11 ayat 1 berkata, Ibu Naomi membaca dua ayat ini, Ibrani 11 dan ayat 6 juga, silakan Ibu. Oke, 希伯来书第11章第1节跟第6节是这么说的, 信就是所望之事的实底, 是未见之事的确知, 第6是人非有信就能得神的喜悦, 因为到神面前必须信任神, 并且他实质, 寻求他的人. Saya ulangi dalam bahasa Indonesia. Iman adalah dasar dari segala sesuatu yang kita harapkan dan bukti dari segala sesuatu yang tidak kita lihat. Ini adalah harta kita. Ini adalah yang kita punya di tangan kita. 这个信心是我们手中拥有的. Tapi seringkali anak-anak Tuhan tidak ingat ini. 甚至是我们手中的财产, 但是有时候儿女们成为神的儿女们我忘记了. Bahwa kita punya senjata yang paling ampuh. 我们拥有了最确实的证据. Ketika kita mengalami masalah, 当我们面临问题的时候, pencobaan, 这个试探来临的时候, 看看, 我们的病痛的时候, kebangkrutan bahkan, 甚至我们的, 破产, kita punya senjata ini. 其实我们拥有了这个武器, kita punya kuasa ini. 我们拥有了这个权柄, yaitu iman, 就是信心. Tetapi tanpa iman tidak mungkin orang berkenan kepada Allah. 但是未见过的这个神对神的信心我们看不见神. Sebab barang siapa berpaling atau menghampiri kepada Allah, 当我们接近了神的时候, ia harus percaya bahwa Allah ada. 他必须相信神是存在的. Dan bahwa Allah memberi upah kepada orang yang sungguh-sungguh mencari dia. 甚至神会被奖赏给那些寻求他的人. Kuncinya hanya iman, Bapak Ibu. 他的重点只有信心. Kuncinya hanya percaya. 只有相信. Suatu hari, 有一天, saya mau bersaksi. 我要做见证. Ada seorang anak Tuhan yang mengalami sakit. 有一个神的儿女, 他有病痛. Sudah divonis dokter hidupnya tinggal 3 bulan. 医生说你可以活在这个世界上剩下3个月之久. Ini kisah nyata. 这个是真实的故事. Orang ini sekarang
setia melayani di atas. 这个人还是在楼上, 他服侍了神, maaf, saya tidak sebut namanya. 我不跟你大家讲他的名字, ya? Istrinya sama saya cukup dekat. 他的太太呢, 跟我是蛮亲密的。 Lalu dia telepon saya. 他打电话给我。 Mami. 他说, Mami. Banyak orang panggil saya Mami, Bapak Ibu ya. 许多人都叫我 Mami. Suami saya divonis oleh dokter hidupnya tinggal 3 bulan. 医生呢诊断出我先生的生命剩下三个月。 Sudah periksa kepada 2 dokter ahli di Singapura. 在新加坡专业的医生已经检查了两位医生。 Semua vonis sama. 那他们的判决是一样的。 Kita masih mau cari satu dokter lain. 但是我们还想再找另一个。 Barangkali ada opinion yang lain. 可能还有其他的建议。 Terus dia tanya saya mesti bagaimana? 然后他问我说我到底要怎么做? Bapak Ibu, kalau Bapak Ibu mendengar bahwa orang kena kanker hidup tinggal 3 bulan, apa yang Bapak Ibu akan lakukan? 那弟兄姐妹，如果你听到有人跟你讲说我得了癌症，我的生命剩下三个月，你会怎么做呢？ Saya diam, Bapak Ibu. 我突然间顿下来了。 Dokter ahli Singapura saja sudah memvonis tinggal 3 bulan. 专业新加坡的专业医师已经说剩下三个月之久。 Terus saya bisa apa? 那我能做什么呢？ Saya hanya seorang hamba Tuhan biasa. 我只是一个神的普通的仆人。 Tapi saya punya iman. 但是我有信心。 Saya percaya kepada Allah yang saya sembah adalah Allah yang besar. 因为我所敬拜的神是伟大的神。 Saya bilang sama dia begini. 我就跟他这么说的。 Mami tidak bisa bantu apa-apa. Mami 可能没办法做很多事。 Kecuali dukung kamu dalam doa dan puasa. 我只能做祷告以及禁食, 为了你禁食。 Karena sebentar lagi dia akan ke Singapura lagi. 因为, 再过不久, 他又再去新加坡, untuk periksa ke dokter yang lain. 再去检查, 在其他的医生, 再去检查, dan akan dibuka kansernya. 哦, 他的那个癌症, 他会把它打开, untuk dilihat. 哦, 他要剖开来看。 Untuk dibiopsi. 然后就看说到底 恶性还是良性。 Jadi saya bilang gini sama istrinya. 那我就跟我就这么跟他先太太说。 Sekarang kita ambil doa dan puasa. 来我们祷告以及禁食。 Saya tahu ada banyak orang mendukung dia juga dalam doa. 我知道很多人也是为了他祷告。 Karena orang ini adalah orang yang sangat diberkati oleh Allah. 因为这个人是如此的被神祝福。 Ingat uang kita tidak bisa menolong kita. 记得我们的财富，我们的金钱不能帮助我们。 Dan ini mereka rasakan. 但是这个是他们真正感觉到。 Punya uang tapi tidak punya daya. 他有钱，但是他无力。 Saya cuma bilang mari kita doa puasa. 3 hari kita berdoa dan puasa. 那我说我们三天禁食祷告。 Nah, singkat cerita Bapak Ibu. 简说, hari ketiga ketika mereka di Singapura, dia video shooting ke saya. 第三天他们到了新加坡的时候，他把那个视频给我看。 Suaminya mau masuk ruang operasi. 他先生要进入那个手术房。 Dia menangis. 他哭了。 Saya takut, Mami. 我怕呢, Mami. Saya marahin dia. 我骂他。 Jangan nangis. 别哭. Kita sedang ada dalam doa dan puasa dan Tuhan pasti bisa melakukan mujizat. 我们正在进行祷告以及禁食，神一定动手的。 Akhirnya kita berdoa. 然后我们继续祷告. Dan suaminya masuk ke dalam ruang operasi. 他先生就进入那个手术房。 Itu pagi-pagi jam 10. 那是大概早上的10点。 Dan jam 1 saya tunggu masih belum ada kabar. 我等到中午的1点还是没有消息。 Jam 2 telepon saya berdering. 2点我的手机突然响了。 Selesai sudah apa yang dijalankan di dokter yang di Singapura ini. 他说这个在医生的所有的疗程已经结束了。 Apa yang terjadi Bapak Ibu? 什么事发生了呢? Dia menangis, dia bilang, Mami. 他哭, 他就这么跟我说, waktu dokter buka dan dokter periksa. 当医生打开然后去检查的时候, kansernya sudah hilang. 他的癌症没了。 Haleluya, barunya kuyo menesen. Bukankah kita punya Allah yang hebat, Bapak dan Ibu? Kita punya Allah yang besar. Tuhan cuma minta iman. Coba kita lihat ayat yang selanjutnya. Matius 17 ayat 20. Saya bacakan. Sebab itu aku berkata kepadamu sesungguhnya, sekiranya... Yesus 说是因为你们的信心小，
Sekiranya kamu mempunyai iman sebesar biji sesawi saja. 我实在告诉你们, 若你们的信心有像一粒在... Kamu dapat berkata kepada gunung ini, 那么你可以跟这座山说, pindah dari tempat ini ke sana, 从这里挪去那边, maka gunung ini akan pindah. 那么这座山必定挪走, dan takkan ada yang mustahil bagimu. 并且你们什么事都跟人神说，不，没有不可能的事。 Amin, Bapak Ibu. Amin, 弟兄姐妹们. Tuhan enggak minta harta kita. 主耶稣不要你的财富。 Dia enggak minta apapun dari kehidupan kita. 他在你的人生，他没有讨什么。 Karena hidup kita memang dia punya, Bapak Ibu. 因为实在是我们的人生是他的。 Memangnya siapa kita? 那其实我们到底是谁呀？ Kita bukan siapa-siapa. 我们谁都不是。 Ketika kita menerima Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamat, 当我们亲口承认主是我们的救主的时候, kita menjadi milik dia. 我们已经是属于他的了。 Karena seharusnya kita mati dan masuk neraka. 其实我们该死了，然后见地狱。 Hari ini saya cuma mau ingatkan. 今天我只是跟大家分享, apa yang ada padamu cukup. 在你的手里有什么，那是足够了。 Untuk menjadi modal bagi mujizat terjadi dalam hidup. 让你的生命挑拨出神的奇迹。 Iman saja. 信心足够了。 Tetapi iman yang sungguh. 但是实实在在的信心, iman yang sungguh percaya bahwa Allahmu besar, 也实在的相信我们的主是伟大的主, yang mampu menolong engkau, 能够帮助我们, ketika manusia tidak bisa menolong kita, 当人类没办法帮助我们的时候, masih ada tangan Allah yang berkuasa yang bisa menolong kita, 神的手仍然还在那里可以帮助我们. Amen. Amen. Kalau sampai Tuhan akhirnya mengizinkan, 那如果说神真的让它发生了, ketika kita sudah berdoa, 当我们祷告了, terjadi juga kebangkrutan, 也是发生了我们的破产, mungkin orang yang sakit yang kita doakan tidak sembuh, 或许那些有病痛的人, 我们为他祷告没有被医好, itu adalah rencana Allah, 那就是神的旨意. Amin. Amin. Juga tetap tidak boleh kecewa. Nah, 我们仍然还是不能失望. Kita harus tetap mengucap syukur. 我们仍然还要感谢主. Bahwa Allah tetap mengasihi kita. 神仍然爱死我们. Yakobus 1 ayat 6 sampai 7 berkata, Yakobus里面是这么说的. Oh, enggak, saya enggak tulis di itu. Saya bacakan saja, Naomi. Ya, saya terjemahin langsung aja. Oke. Okay. Sebab orang bimbang, nama yo怀疑的心的人, jangan mengira dia akan menerima sesuatu dari Tuhan. 别觉得说你该从神得到了什么. Ada kalanya ketika kita berdoa, 有时候当我们祷告的时候, keluar rasa bimbang di hati ini. 可能在心中起觉得纳闷, 好像怀疑, benar gak sih Tuhan mampu tolong? 那神到底真的能帮助我吗? Ini kan penyakit kanker yang sudah divonis dokter. 这个是癌症耶, 医生已经诊断无救了. Nah, ini adalah kunci kelemahan yang diambil oleh iblis. 那这个就是魔鬼很喜欢利用我们的软弱. Dan akan membuat kita tidak bisa menerima mujizat. 直到我们没办法领受从他而来的奇迹. Rasa bimbang, 就是, 犹豫的心, rasa khawatir, 担心, itu membuat mujizat Allah tidak bisa bekerja, 在, Bapak, 让, 能够让神的奇迹无法行在我们的身上. Dosa juga bisa membuat Allah tidak bisa bekerja. 罪恶也是一样, 会让神的, 工作主被阻碍了. Jadi ketika kita berdoa, so, 当我们祷告的时候, memohon pertolongan Allah, 请求神的帮助的时候, periksa juga hidup kita, 来检讨我们的人生. Apakah kita layak di hadapan Tuhan? 那么在神的面前, 我们是否配得呢? Apakah kita punya iman di hadapan Allah? 那我们在神的面前是否拥有了这个信心呢? Tidak dirasuki sedikitpun oleh rasa bimbang, 不让这个担忧能够来, 搅和, atau keraguan, 或者这个担心. Jadi ketika kita tidak mendapat jawaban Allah, 所以当我们得到我们想要的答案, 不要责怪我们的神, 不要责怪我们的神, tetap segala sesuatu yang Tuhan izinkan adalah yang terbaik. 所以所发生的事是神给我们最好的. Poin yang kedua, 第二点, kuasa, 权柄, atau power, 那就是权柄, 能力. Saya bacakan, nanti Naomi menerjemahkan juga. Ya. 1 Korintus 4 ayat 20 berkata, sebab kerajaan Allah bukan terdiri dari perkataan. Galintus 4:20节是说，因此神的国度不在于言语，tetapi dari kuasa. 乃在于全能.
kita ini anak-anak kerajaan Allah, amin. Bapak Ibu percaya enggak kalau Bapak Ibu adalah anak-anak kerajaan Allah? Kalau belum percaya, saya mau minta sekarang percaya dulu deh ya. Nah, kalau kita tahu kita adalah anak-anak kerajaan Allah, berarti kita juga tahu bahwa kita punya kuasa. Kalau belum tahu Bapak dan Ibu punya kuasa, berdoa lagi. Amin. Amin. Banyak orang Kristen enggak pernah menyadari. Kalau pada saat kita menerima Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamat, maka kita otomatis punya kuasa itu. 自然而然的这个权能就是你们拥有的，我们拥有的。 Kenapa? 为什么呢? Karena kita adalah ciptaan Allah. 因为他是创造我们的主。 Serupa dan segambar dengan Allah. 我们以神是同像。 Ketika Yesus di atas muka bumi melakukan mujizat, 当在耶稣在这个地球上做起行奇迹的时候, dia mau tunjukkan kepada setiap anak Tuhan, 他想要表示给所有的子民们, ini kalian juga bisa lakukan loh. 这些你们也可以做到的呀。 Nah, cuma masalahnya kita sebagai anak-anak Tuhan suka kehilangan iman. 那么我们最大的问题就是我们失去了信心。 Suka enggak pede Bapak Ibu. 有时候觉得, 可能不行呀。 Ketika disuruh berdoa orang sakit jangan saya. 当你说, 为了这个病人祷告, 不要我, 不要选我。 Kasih ibu yang lain aja. 去给那个其他人好了。 Bapak Ibu tahu enggak dalam kesederhanaan pun Tuhan bisa melakukan mujizat. 你晓得吗? 在你的简单的人生, 主耶稣可以行奇迹。 Saya teringat seorang rekan saya dahulu. 我突然间想到一个我之前的朋友。 Seorang ibu wanita setengah baya. 就是一个中年的一个妇女 sangat sederhana 就很简单 saya dulu di gereja lama saya ikut dari satu tim caring 那就是我在旧的教会的时候我在一个小组 dan ibu ini kita minta dia untuk berdoa 那我们就要这个妇女们祷告 dia bilang gini, jangan saya Bu Grace 她说, saya terlalu gak bisa katanya. 她说 Bu Grace 不要我讲不出来 Saya bilang, ayo berdoa ibu. 我说没关系，来鼓励。 Lalu dia berdoa, Bapak Ibu. 然后他祷告, ini ada seorang ibu yang sedang sakit. 这个是有一个病的妇女。 Dia berdoa dengan kesederhanaannya. 他用他的简单的话来祷告。 Betul-betul orang sederhana, Bapak Ibu. 真的是一个很简单的一位女士。 Tahu nggak dia berdoanya bagaimana? 你知道他的祷告是怎么样的吗? Tuhan Yesus. 主耶稣。 Ini ada ibu sedang sakit. 这个妇女在生病。 Lu tahu kan dia lagi sakit Tuhan? 你知道哦, 他生病哦。 Tuhan sembuhin dia dong. 耶稣, 你医治他呀。 Dalam nama Yesus, amin. 奉主耶稣的基督名字, amin. Sangat sederhana. 很简单. Kurang ajar sedikit malah sama Tuhan. 可能就是好像很少的话。 Tapi kita semua diam. 但是每个人当真都静下来了。 Karena saya tipe orang yang mau orang supaya maju. 我是想要鼓励人家让他可以进步 Apa yang terjadi tapi Bapak Ibu 你知道到底发生了什么事呢 Doa sederhananya Tuhan dengar 他的简单的祷告神听垂了 Ibu yang sakit itu langsung sembuh 他那个有病的那个妇女马上就一致了 Langsung bangun dari kursinya yang dia duduk yang sakit itu 他本来是坐着然后他起来了 Nah artinya 换句话来说 Tuhan tidak memandang siapa kita. 主耶稣不看你到底是什么样的一个人。 Yang paling penting kita percaya bahwa Tuhan memberikan kita kuasa. 重点的是你相信主耶稣给了你全能。 Enggak bisa berdoa panjang-panjang, enggak apa-apa karena bukan doa kita yang membuat dia sembuh. 我们祷告不能祷告很长, 没关系, 因为不是我们的祷告让他被医治的。 Kuasa Tuhan yang membuat dia sembuh. 是神的全能让他医治的. Amen. Amen. Saya percaya Bapak Ibu dari Jemaat Mandarin Service. 我相信弟兄姐妹在这个中文堂. Nanti akan menjadi orang-orang yang dipakai Tuhan secara luar biasa. 神一定会使用你们. Amen. Tepuk tangan Bapak Yesus. Barunya kui 我们的主. Oke, ketiga. 第三点. Menerima kuasa. 领受从神而来的权柄. Saya bacakan ayatnya. Kisah para Rasul 1 ayat 8a. Tetapi kamu akan menerima kuasa kalau Roh Kudus turun ke atasmu. 使徒行传第一章第八前段呀, 但是圣灵降临在你们的身上的时候，你们必定得着能力。 Menjadi pertanyaan saya lagi, Bapak Ibu. 现在我的问题是这么说: Sudahkah Bapak Ibu dipenuhi oleh Roh Kudus? 你们已经被圣灵充满了吗？弟兄姐妹，圣灵充满了吗？
Kita sedang ada di hari-hari pencurahan Roh Kudus. 我们正在处在一个圣灵光照灌我们的日子里面. Ketika Yesus naik ke sorga, 当耶稣升天的时候, Tuhan berjanji akan memberikan seorang penolong. 主耶稣承诺了让我们有一个安慰师, yaitu Roh Kudus. 也就是这个圣灵. Hari ini Bapak Ibu, 今天, 弟兄姐妹们, kalau Bapak Ibu belum penuh dengan kuasa Roh Kudus, 如果你们还没有得到这个, 圣灵的权柄, minta sama Tuhan. 跟神请求, 跟神要, kita sangat perlu Roh Kudus hari-hari ini. 在近期内, 我们真的很需要这个圣灵, untuk menolong kita, 来帮助我们, ketika kita sedang ada dalam pergumulan, 当我们在一个问题里面, 在我们的 困难里面, 本就办, 在我们的试探里面, ketika kita mau berdoa untuk seseorang, 当我们要为了别人而祷告的时候, kita perlu Roh Kudus. 我们需要这个圣灵的. Karena apa yang bisa menyembuhkan orang, yang menolong orang itu bukan karena kita. 因为这些能够帮助那些有问题的不是我们, tapi itu karena Roh Kudus yang ada dalam hidup kita. 乃是圣灵在我们的里面的. Makanya kalau doanya belum didengar, nah, 如果你祷告还没有得到回应呢, coba cek apakah Roh Kudus sudah ada dalam hidupmu. 再检查一下到底圣灵有没有在你的身上呢? Apakah engkau sudah dipenuhi oleh kuasa Roh Kudus? 那么神的全能已经在你里面了吗? Nanti pulang dari tempat ini berdoa di rumah ya. 当你回家的时候你们继续祷告呀. Di mana saja kita berada, 不管我们处在哪里, kita bisa berdoa. 我们都可以祷告, supaya Roh Kudus memenuhi hidup kita. 使得这个圣灵来关照我们, 浇灌我们. Amen. Yohanes 1:12. Yohanes 1:12. Tetapi semua orang yang menerimanya diberinya kuasa. 但凡接待他的就信他的名. Supaya menjadi anak-anak Allah. 使得成为他的子民. Yaitu mereka yang percaya dalam namanya. 也就是从他的, 因为信他的名的人得福利. 得赐福于他的权柄. Ketika kita percaya, 当我们相信的时候, diberi kuasa, 他给我们全能, untuk menjadi anak-anak Allah, 能够成为他的儿女们, buat mereka yang percaya di dalam namanya, 在相信神的名里面. Mau penuh Roh Kudus? 想要被圣灵充满吗? Mau penuh Roh Kudus Bapak Ibu? 你要被圣灵充满的吗? Roh Kudus ada di tengah-tengah kita hari ini. 这个圣灵在我们中间. Dia mau memenuhi Bapak dan Ibu. 他想要, 他渴望来充满大家. Karena kerinduannya cuma satu. 因为他渴望只有一件事. Anak-anaknya penuh dengan kuasa. 所有的儿女们都充满了他的权柄. Dan memuliakan Tuhan dalam hidupnya. 使得我们能够荣耀神, 透过我们的人生. Kalau engkau belum penuh Roh Kudus, 如果你还没有被圣灵充满, minta kepada Allah yang memberi dengan cuma-cuma. 求神, 他会免费的赐福于你们. Gak perlu uang. 不需要赔钱. Tuhan selalu kasih apa-apa free, Bapak Ibu. 主耶稣所给我们都是免费的. Cuman masalahnya anak-anaknya suka enggak mau. 有时候问题在于说你不想要接受。Sombong. 太骄傲了. Kadang merasa dengan kepintarannya dia mampu. 他觉得说因为我的聪明我可以. Tidak ada yang mampu apalagi dalam pelayanan dan seorang anak Tuhan. 在成为一个神的儿女或者在你的服事, 没有一个人能够用我们的力量站起来. Kita bisa karena ada Roh Kudus. 我们可以做, 因为圣灵让我们可以做. Ketika kita penuh dengan Roh Kudus, 当我们被圣灵充满之后, pertama, 第一点, hidup kita diubahkan. 我们的人生改变了. Roh Kudus akan menolong kita meninggalkan hidup kita yang lama. 那这个圣灵会帮助我们从我们旧的人生改成新的新造的人. Meninggalkan setiap dosa kita. 让我们也可以撇开我们所有的罪恶. Meninggalkan hal-hal yang buruk yang kita kerjakan di hadapan Allah. 以及让我们离开我们所做不好的事. Roh Kudus akan mampukan kita mempunyai hidup yang baru. Nah, 圣灵可以帮助我们变成一个新造的人. Bukankah seringkali anak Tuhan ketika bertobat, nah, 当我们悔改的时候, mereka suka jatuh bangun di dalam hidup. 他们就有时候就是又跌倒又站起来又再次跌倒又站起来. Yang tadinya narkobaan, 以前可能吸毒, yang suka selingkuh, 然后就是可能招花在外面, yang suka minum-minuman keras, 然后就很喜欢, 酗酒, sangat sulit untuk berubah. 对他来说, 如果他自己的话, 可能没办法改变了. Tapi ketika Roh Kudus ada dalam hidupnya, 但是当这个圣灵在他的生命中, Roh Kudus akan memampukan dia, 所以这个圣灵会帮助他, 脱离这一些, untuk tetap bisa berubah, 能够改变, 成为新造的人. Kenapa kita harus berubah? 为什么我们要改变呢? Karena kita harus
sempurna. Kan Bapak Ibu ada di tempat ini untuk masuk surga, betul? Waktu kita percaya Tuhan, kita mau masuk surga, betul? Jangan mimpi masuk surga kalau hidupmu tidak berubah. Kita harus berubah dan menjadi sempurna. Memang enggak akan mungkin mau sempurna benar ya. Tapi kita akan terus diubahkan setiap hari. Amin. Amin. Nah jeleknya anak Tuhan, karena dia pikir kita hidup dalam anugerah, yang penting saya percaya aja. Kan firman Tuhan yang ngomong. Kalau saya percaya Yesus, saya pasti selamat. Bukankah begitu Bapak Ibu? Lalu hidup suka-suka. Tidak ada perubahan dari hidupnya. Tidak ada perubahan dari karakter. Pemarah ya marah aja. Maki-maki orang maki-maki aja. Atau iri sama orang iri aja. Mulut ember terus diemberin gitu ya. Gak bisa Bapak Ibu. Di sorga gak ada orang-orang yang begini. Di sorga adalah orang-orang kudus semua. Makanya Tuhan izinkan kita masih hidup sampai hari ini. Untuk membuat kita berubah. Kalau kita masih panjang umur, masih bisa melewati masa pandemi, karena Tuhan cinta kita, supaya kita masuk surga, membereskan hal-hal yang tidak beres dari hidup kita. Amin Bapak Ibu. Amin,弟兄姐妹们. Puji Tuhan. Lanjut kepada slide yang selanjutnya, Allah mempunyai kuasa. Allah mempunyai kuasa untuk menciptakan hidup. Pada mulanya Allah menciptakan langit dan bumi. Nah, 神有能力创造人生，因为在创世纪一章第一节说，起初神创造了天地。 Waktu Tuhan menciptakan langit dan bumi, Bapak Ibu. 当耶稣在创造这个天地的时候， Tuhan menciptakan dengan firman. 他用他的话语来创出。 Amin. Amin. Jadi ketika kita punya masalah, so当我们有问题的时候， ada pergumulan， 我们有困难的时候， perkatakan firman， 我们必须要讲神的话。 Di dalam firman ada kuasa， 在神的话里面有能力， karena firman itu adalah Allah sendiri， 因为这个话语是神自己。 Jangan cuma rajin dengar firman setiap minggu， 那就是当不只是好好的听， apalagi zaman sekarang， 然后在这期内， pencet channel ini pencet channel itu di YouTube gampang banget lihat para pendeta khotbah， 在那个 YouTube 你可以直接按这个按那个就可以看得到了， pendeta besar banyak banget di sana， 在那边很多的大大的牧者。 Tapi tidak ada satupun firman yang mereka bagikan nyangkut dalam hidup kita. Ketika kita menemui masalah, kita lupa dengan firman Tuhan. Bukankah itu sering terjadi? Yesus menghardik angin itu. Dan berkata kepada danau itu, diam, tenanglah. Lalu angin itu reda dan danau itu menjadi teduh sekali. 突然间这个风就止住了，大大的风忽然就平静了。 Dalam kondisi dalam masalah sedang terjadi angin ribut dan ombak yang begitu kencang. 那个时候发生了一个极大的风。 Kisah ini juga kisah yang tidak asing. 这个故事也是我们时常听到了。 Yesus hanya memakai perkataan dan firman. Ini adalah contoh-contoh yang saya bagikan untuk Bapak Ibu ya. Bahwa kita punya Yesus yang sangat berkuasa. Dan dia beri contoh ini ketika dia ada dalam muka bumi ini. Yesus juga mempunyai kuasa atas roh-roh setan. Ia memanggil ke-12 murid itu dan mengutus mereka berdua-dua. Dan ia memberi kuasa atas roh-roh jahat.
Bapak dan Ibu, kalau nanti diminta untuk doain orang yang sedang bermasalah kerasukan setan, Tisu姐妹如果说有人要你为了这些祷告，他说哦不要我，哎我不行的。mana nih kak bid doa？他说我，mana nih para pendoa PRJ？他说说哎呀这个祷告主在哪里？祷告主在哪里？doain dulu rumah saya banyak setan。他说为了我的家太多，你鬼魂在里面了。padahal kita punya kuasa loh bapak ibu。其实我们有权能呢。 Kita tidak punya kuasa cuma untuk orang sakit. 我们的权能不只是对那个病痛的人。 Tuhan bilang segala kuasa aku berikan kepadamu. 因为神说所有的权能都交于你。 Jadi kalau ada hal-hal yang terjadi di rumah orang ada yang punya setan, apa ada setan misalnya atau orang yang kerasukan, doain aja. 那如果说你去到一个屋子有你感觉到那个有鬼魂的话， karena engkau punya kuasa. 因为你有权能嘛，你就为了那些祷告。 Engkau bisa pasti. 你一定可以的。 Saya banyak mengalami hal-hal ini. 我很常遇见了这件事。 Yesus mempunyai kuasa atas sakit dan penyakit. 那耶稣也是战胜了这个病痛。 Tadi kita sudah bahas ini. Allah mempunyai kuasa atas maut atau kematian. 耶稣也是战胜了他这个死亡。 Orang mati saja Tuhan bangkitkan. 主耶稣让死去的人可以复活。 Masa sih apa yang kau alami Tuhan tidak tolong? 何况是你的问题呢？ Amin Bapak Ibu. Amin, 弟兄姐妹们. Tuhan mampu untuk menolong kita semua. 主耶稣有能力帮助所有的人. Apakah Bapak Ibu sudah melakukan apa yang Tuhan berikan kepadamu? 那么你是否已经做神所交予你的事呢? Sudahkah engkau pakai imanmu? 你已经用你的信心了吗? Saya memanggil imam musik naik ke atas. 我要请那个乐器的. Kita sudah melihat kisah ini. 我们看到了这个故事. Bahwa kita punya kuasa. 我们拥有了权柄. Mau mempraktekan dalam hidup Bapak Ibu? 你们要行走要做吗? Sebelum praktekan keluar praktekan untuk hidupmu sendiri. 如果你还没有为了你的家庭做, untuk hidup keluargamu, 还有你的家庭, 自己家庭. Mau mempraktekan itu Bapak Ibu? 你们要做吗? 你们要行做吗? Engkau bisa. 你可以的. Di tanganmu ada kuasa. 你的手中有权能. Kuasa itu tidak ada cuma di para hamba Tuhan. 那这个权能不只是在那个神的仆人而已. Tidak juga cuma di para pendoa. 不只是在那个祷告的人而已. Yang berlabel pendoa gereja. 或者他的那个标志就是说教会的祷告主. Kita semua punya kuasa yang sama. 我们所有的人都拥有同样的权柄. Ketika ada masalah, 当你有问题的时候, jangan cari manusia. 不要找人类. Manusia enggak bisa tolong kita. 人不能帮助我们的. Manusia menolong kita pun terbatas, Bapak Ibu. 这些人帮助我们是有限的. Bahkan kadang-kadang manusia mengecewakan. 甚至他们有时候让我们失望. Tapi kita punya Tuhan. 但是我们拥有了一个神. Yang maha kuasa. 有一位 全能的神, yang tidak pernah mengecewakan kita. 他不曾让我们失望过的神. Kuncinya, 重点在于, hanya punya iman. 拥有信心. Amin. Pesan firman Tuhan. Pertama, Tuhan bertanya pada hari ini, apa yang ada dalam tanganmu? Pakai 神 itu. 神在问说, 今天早上, 在你手里拥有了什么呢? Punya iman itu adalah modal menerima mujizat. 那拥有信心就等于你有奇迹的本钱. Ketiga, 第三个, penuh Roh Kudus engkau akan mendapat kuasa. 若你充满了圣灵，你一定拥有了全能. Amin, Bapak Ibu. Amin. Kita semua punya kuasa. 我们每个人都有权柄. Mau bicara sama kita bareng-bareng yuk. Saya punya kuasa ya. 让我们一起说. 1, 2, 3. 我们有权柄. Kita punya kuasa. Amin. Amin. Sekali lagi. 再一次. 我们有. Saya. Sebut nama kalian sendiri. 叫你自己的名字. Grace. Naomi, kamu punya kuasa. 你有权柄. Amin. Amin. Apapun masalahmu hari ini, 不管你今天什么样的问题, Tuhan pasti akan menolong. 主耶稣一定帮助你们. Ketika engkau punya iman yang sebesar biji semut, 只要你的信心那么小而已, di sanalah kuasa kita. 那一个权柄就在哪里? Saya undang kita sama-sama bangkit. 我邀请大家可以站起来. Saya mau imam musik menyanyikan satu lagu. Lalu setelah itu saya akan berdoa. Jikalau ada yang perlu pertolongan Tuhan, nanti akan taruh tanganmu di dada, saya akan berdoa. Tapi kita nyanyikan dulu satu lagu. 等一下我们会先上一首诗歌, 当时候你觉得你需要祷告的话, 你可以把你的手放在你的右胸上面, 我们会一起祷告。 耶稣你是我的牧者, 我不知缺乏, 用信心唱这首诗歌。ada Yesus hadir di tengah-tengah kita。主耶稣在我们的当中。
Ketika manusia tidak melihat kita, Tang ren lei bu li hui wo men, Tuhan melihat kita. Zu Yesu kan bu ni. Ketika rasanya tidak ada pertolongan, kan tang ni jue de wu zu de shi hou, Tuhan pasti mau menolong kita. Zu Yesu yi ding you ta de chu lu. Ra la ba shi ra bo sha ra la ba ra ba. Ni ra ba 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 ra bo sha ra la ba ra ba. Semua kekhawatiran kami lepaskan di depan mimbarmu Tuhan, karena kami Tuhan Engkau memberikan nyawamu ya Tuhan. Terabos secara laba-laba-laba-laba secara laba-laba-laba. Terabos Tuhan kami mengandalkanmu ya Bapa. Kira laba-laba-laba-laba-laba-laba secara laba-laba. Jika laba-laba-laba-laba Tuhan kami bersandar padamu ya Tuhan. Kira bos secara laba-laba secara laba-laba. Kekhawatiran kami Tuhan jantungkan di depan kakimu ya Tuhan, di depan kakimu, di depan mesbamu Tuhan kami berlutut ya Bapa. Kita bersyukur lama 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 lama. 感谢你主耶稣，奉主耶稣基督的圣名，我们已经得到从你而来的力量、能力、权柄。哈利路亚，阿门，哈利路亚，阿门，阿门。大家弟兄姐妹，请坐。 Saudara yang dikasihi Tuhan, kita akan masuk di dalam perjamuan kudus. Perjamuan kudus adalah perjamuan Tuhan sendiri.
Perjamuan kudus berbicara tentang kematian Tuhan Yesus. 这个圣餐是讨论到神的死去, sampai dia datang untuk kedua kali. 直到他再来第二次. Setiap kali kita masuk dalam perjamuan kudus, 每当我们进入这个圣餐的时候, inilah pesan Tuhan. 这个就是主耶稣要我们做的. Biarlah ini menjadi peringatan akan daku. 让这所有我们所做的来纪念我. Kata Tuhan Yesus. 主耶稣是这么说的. Mari kita ingat tentang kebaikan Tuhan Yesus. 来，我们回想一下主耶稣的好。 Supaya kita lebih mengasihi Dia. 使得我们可以更加爱我们的主。 Supaya kita lebih mengasihi satu dengan yang lain. 使得我们也可以互相的爱。 Mari kita tundukkan kepala. 让我们来低头来思念。 Siapakah kami Tuhan? 主耶稣，我们到底是谁呀？ Sebelum kami mengenal Engkau, 我们未认识你之前, kami semua orang berdosa. 我们所有的人都是罪的人. Upah dosa adalah maut. 当我们的所有罪的人都是该是去死亡的. Tetapi Engkau yang tidak berdosa telah dijadikan dosa oleh karena kami. 但是你无罪的人，因为我们你被钉在十字架. Engkau harus turun dari sorga mulia. 你必须要从天国降临在这个世界上. Mati gantikan kami. 死去来换取我们. Dengan penderitaan yang luar biasa. 透过极大的病痛. Engkau sungguh baik ya Tuhan. 耶稣你如此的好. Kami sungguh mengasihimu. 我们真的那么爱你. Tuhan mau memberkati saudara melalui perjamuan kudus. 耶稣要透过这个圣餐来祝福每一位. Tetapi Tuhan mau kita makan dan minum dengan cara yang benar. 但是主耶稣希望我们可以用正确的方法来领受这个圣餐. Karena itu masing-masing introspeksi. 之所以我们来每一个人在这里检讨自己. Lihat keadaan dirimu. 再看一下我们的生活. Jangan simpan dosa. 别把这些罪牢牢地抓住. Mari saudara berdoa. 弟兄姐妹，我们祷告. Minta ampun kalau diingatkan Tuhan tentang dosa yang kita lakukan. 如果主耶稣提醒你所做的犯错的事, 来请求饶恕. Ampuni kami Tuhan. Ampuni kami. Ampuni kami Tuhan. Kenara labaya syandara rawata karabaya syandara labaya rawata. Yesus, terima kasih. Yesus, ampuni kami. Berkati kami Tuhan jemaat. Berkati para pelayanmu juga. Kami akan masuk dalam perjamuan kudus. Dengan hati yang penuh ucapan syukur. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Perjamuan kudus diperuntukkan bagi mereka yang percaya. Anak-anak di bawah 12 tahun jangan makan perjamuan kudus. 儿童12岁以下请不要使用. Sebab apa yang telah kuteruskan kepadamu, 再下来我可继续给你们的, telah aku terima dari Tuhan Yesus. 我从上帝而来得到的. Yaitu bahwa Tuhan Yesus pada malam waktu ia diserahkan, mengambil roti. Mari kita angkat roti di tangan kanan kita tinggi-tinggi. Dan sesudah itu ia mengucap syukur atasnya. 之后他在饼上面注谢, lalu memecah-mecahkannya dan berkata, 把它剖开以及说, inilah tubuhku yang diserahkan kepada kamu. 这个就是我的身体所交与你们的.
Perbuatlah ini menjadi peringatan akan aku. 把这些使用来纪念我。 Saudara yang dikasihi Tuhan, 亲爱的弟兄姐妹们, bukankah roti yang kita pecah-pecahkan adalah persekutuan kita di dalam tubuh Kristus? Amin. Mari kita makan dalam nama-Nya. Mari kita angkat cawan di tangan kanan kita tinggi-tinggi. Demikian juga ia mengambil cawan sesudah makan. Lalu berkata, cawan ini adalah perjanjian baru yang dimeteraikan oleh darahku. Perbuatlah ini setiap kali kamu meminumnya. 使用这一切, 当我们使用它的时候, menjadi peringatan akan aku. 来纪念我. Saudara yang dikasihi Tuhan, 亲爱的弟兄姐妹们, bukankah cawan pengucapan syukur yang atasnya kita mengucap syukur, 我们刚刚所注谢的这一杯, adalah persekutuan kita dengan darah Kristus? 是我们以神的约吗? Mari kita minum dalam nama Yesus. 让我们享用奉主耶稣的名. Mari jemaat kita ucapkan syukur, kita berterima kasih kepada Tuhan. 让我们感谢, terima kasih. 请开口我们同心来感谢我们的神. Terima kasih. Tuhan kiranya memberkati suami-suami di tempat ini. Menjadikan para suami, imam, nabi dan raja. Yang memimpin dan membina sehingga terciptanya keharmonisan di tengah-tengah keluarga mereka. Dan berikan keberhasilan. Dan kesuksesan atas usaha dan pekerjaan mereka. Para ibu-ibu, istri-istri, angkat kedua tanganmu. Berkatilah para istri-istri di tempat ini ya Tuhan. Jadikan para istri-istri menjadi pokok anggur yang manis di tengah-tengah keluarga mereka. Menjadi penolong dan penopang bagi suami mereka. Dan menjadi ibu yang baik. Yang mendidik anak-anaknya. Serta membawa keluarganya menjadi keluarga yang bahagia. Dan senantiasa takut akan Tuhan. Para anak muda yang belum menikah. Dan single parent angkat kedua tanganmu. Tuhan juga menyertai dan memberkati para anak muda di tempat ini. Agar mereka dapat menjaga kekudusan. Dan memberikan pergaulan yang baik.
serta menjadikan para anak muda di tempat ini menjadi penerus Yesua generation di akhir zaman. Hikmat dan kepandaian, serta kreativitas dalam studi mereka, dan juga berikan jodoh yang sepadan, yang daripadamu atas mereka semua, khusus yang single parent, 特给这些单亲家庭的, Tuhan rangkul dan hibur mereka, 耶稣你安慰他们, 你帮助他们, 包围他们, berkati dan berikan kekuatan dan kemampuan, 你祝福他们, 你给他们能力, untuk menjaga dan mendidik anak-anak mereka, 使得可以好好照顾他们的小孩们, dengan cara hidup yang kudus dan berkenan di hadapan Tuhan. 也就是在活出一个敬畏你的神。 Mari semua jemaat Mandarin Service angkat 所有的弟兄姐妹们, 我们一起举手。 Terima kasih Tuhan. 谢谢你, 主耶稣, atas berkat-berkat-Mu. 你所有的祝福在我们的身上, bagi seluruh jemaat di tempat ini. 给所有的教友们在这个地方, mereka akan pulang dengan bersorak-sorai. 他们要用喜乐, 满满的喜乐回去, tutup bungkus mereka semua dengan kuasa darah-Mu. 所有用你的宝血来保佑他们. Jauhkan mereka dari serangan si jahat. 脱离我们所有的试探. Dan juga berikan keamanan, 以及给我们健康, 安全, perlindungan bagi semua jemaat di tempat ini, 给所有我们在这里的弟兄姐妹们. Hamba percaya yang sakit sudah disembuhkan, 仆人相信有病的被医治了. Yang berbeban berat sudah dilepaskan, 有重担的主耶稣你给他卸下了. Hambamu berdoa, 你的仆人这样祷告. Seluruh jemaat GBI PRJ Mandarin Service, 所有的GBI PRJ 中文堂的弟兄姐妹们, akan diselamatkan oleh Tuhan Yesus, 必定被主耶稣拯救. Hamba serahkan mereka semua, 仆人把他所有的一切都交在你的手中. Dalam nama Tuhan Yesus, 奉耶稣基督的圣名, kami mengucap syukur, 我们感谢感恩. Mari kita yang percaya dan sudah diberkati, 大家一起说, bersama-sama kita katakan, 同心说, Amen, Amen. 把最热烈的掌声归我们的主耶稣. 大家请坐. 大家请坐. Hallelujah. 现在我们要欢迎 大家有没有第一次来到我们的教会, 有没有? 你们可以把你的手提高, 有没有? 哦, 这里有, 欢迎, 欢迎大家, 我们的同工们, 欢迎你来到我们的教会, 哦, Hallelujah, 有一个在这里, 有姐妹, 哦, 欢迎, Hallelujah, Hallelujah. 我希望你可以参加我们的教会, OK? 然后现在是我们的奉献的时间, OK? 我们的奉献, 有没有需要我们的信封吗? 你们可以把你们的手, 都有了呀, OK? OK, 我们的信封, 我们可以用我们的信, 我们的奉献, 我们可以用我们的信封, 或者我们可以, 如果你, 能够的话, 你们也可以用我们的 QR code, 好不好? 好的, 现在我请大家可以站起来, 我们一起来信封, 来一起来奉献祷告。 OK, 天父, 因为神而来的祝福我们, 献上感恩, 我们把奉献带到神面前, 代表感恩, 我们相信, 最好的健康, 家庭, 生意, 工作, 学业, 亦是我们的。 这是奉献的时间, 奉主耶稣基督的圣名, 哈利路亚, 阿们, 请大家可以立奉献。 Shalom, Gembala dan seluruh pengerja serta jemaat GBI PRJ Mandarin Service CK7 mengucapkan terima kasih kepada Ibu PDM Grace Yuhadi yang telah memberkati kita semua melalui penyampaian pesan firman Tuhan pada hari ini. Tuhan Yesus memberkati Ibu dan keluarga berlimpah-limpah. Amin. Untuk rangkuman dan slide khotbah dapat dilihat di apps GBI PRJ Group CK7 dengan modul Sermon Summary Ibadah Raya. Ibadah Raya Mandarin Onsite hari Minggu tanggal 19 Juni 2022 pukul 9 waktu Indonesia Barat akan dilayani oleh Evangelis Gina Darmawan. Untuk kul gabungan Mandarin Service diadakan pada hari Kamis 16 Juni 2022 pukul 19 waktu Indonesia Barat dan akan dilayani oleh PDP Hartono.
Ekskul tersebut diadakan melalui aplikasi Zoom. Untuk info link, ID serta password Zoom dapat menghubungi WhatsApp 0812-1286-4902. Sekian pengumuman hari ini, terima kasih atas perhatian Bapak Ibu sekalian. Tuhan Yesus memberkati. Haleluya. 现在我们准备我们的心，我们可以唱起来好不好？ 我们一起来要献上我们的第三册的悟性签。 Mari jemaat Mandarin Service, kita sebelum berdoa syafaat akan memperkatakan bersama-sama arti Pentakosta ketiga, karena kita percaya maka itu akan terjadi dalam kehidupan kita, seperti firman Tuhan di dalam 2 Korintus 4 ayat 13 berkata, namun karena kami memiliki roh iman yang sama, yang ada tertulis, aku percaya, sebab itu aku berkata-kata. Maka kami juga percaya, dan sebab itu kami juga berkata-kata. Apa yang dimaksud dengan Pentakosta ketiga? Satu, Pentakosta ketiga adalah pencurahan Roh Kudus yang dahsyat di zaman ini, melebihi yang terjadi di Azusa Street. Dua, Pentakosta ketiga akan mengakibatkan penuhan jiwa yang terbesar dan terakhir sebelum Tuhan Yesus datang kembali. Tiga, Pentakosta ketiga akan membangkitkan generasi Yeremia, yaitu anak-anak muda yang dipenuhi Roh Kudus, cinta mati-matian kepada Tuhan Yesus, dan tidak kompromi terhadap dosa, dan akan bergerak untuk memenangkan jiwa. Pentakosta ketiga akan lahir di Indonesia dan bergerak ke bangsa-bangsa. Gerakan ini dari timur dan ke barat dan akan kembali ke Yerusalem. Lima, Pentakosta ketiga akan memberikan kuasa untuk menyelesaikan amanat agung, dan setelah itu Tuhan Yesus datang kembali. Mari kita berdoa syafaat. Bapa, dikuduskanlah namamu, datanglah kerajaanmu atas Indonesia. Bapa, ampunilah kami, ampunilah bangsa kami. Ya Tuhan, kiranya Engkau memulihkan negeri kami dan segala penyakit sampar, virus corona dan varian-varian barunya. Dan setiap orang yang berseru kepada Tuhan akan diselamatkan. Curahkan ya Tuhan, lawatan-Mu setiap kepada kami, sehingga kami mengalami kasih mula-mula setiap hari. Dan kami percaya suatu kelak, setiap lutut bertelut dan mulut mengaku bahwa Yesus Kristus adalah Tuhan dan terus selamat. Amin. Ya Bapa, kami juga mau berdoa untuk Presiden dan Wakil Presiden Pak Jokowi dan Pak Maruf Amin. Biarlah Engkau berikan hikmat untuk mengambil setiap keputusan atas bangsa Indonesia sesuai dengan kehendak-Mu ya Tuhan. Kami juga berdoa untuk hamba-Mu yang telah menyampaikan kebenaran firman-Mu, Ibu Pendeta Grace Suhadi ya Tuhan. Engkau memberkati berlimpah-limpah ya Tuhan atas pelayanan dan keluarga besar hamba-Mu di dalam nama Yesus Kristus. Hari ini kami berdoa juga Tuhan untuk gembala sidang kami, Pak Niko ya Tuhan. Tuhan memberikan kesehatan, keluarga dan penggembalaan hamba-Mu, sehingga terus dipakai sebagai messenger of the third Pentecost untuk menyelesaikan amanat agung Tuhan Yesus. Dan kami juga berdoa juga Tuhan untuk gembala CK7, Dr. Yanto ya Tuhan. Tuhan memberikan kesehatan keluarganya, Ibu Olivia dan anak-anak, mantu-mantu dan cucu yang diberkati Tuhan. Tuhan yang menjadi perisai dan penolong atas hamba-Mu dan keluarga. Tuhan juga memberkati penggembalaan hamba-Mu di CK7 untuk menjadikan kami sebagai umat yang layak dan berkenan di hadapan Engkau ya Tuhan. Juga kami berdoa Tuhan untuk bangkitnya generasi Yeremia atas CK7. Tuhan pakai dengan dahsyat. Hari ini kami berdoa juga Tuhan untuk jemaat yang sakit Tuhan, oleh bilir-bilir-Mu mereka sembuh dalam nama Yesus. Dan mereka yang mengalami beban berat Tuhan, Tuhan berikan kelegaan. Tuhan yang membutuhkan jawaban, Tuhan yang berikan ya Bapa. Setiap umat, Tuhan diluputkan dari sakit penyakit, virus corona, dan varian-varian barunya, serta krisis ekonomi global di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, tidak terjadi atas hidup kami ya Bapa. Ya Tuhan, sebelum kami meninggalkan tempat ini, kami rindu untuk mengangkat tangan kami dan menerima berkat Tuhan melalui hamba-Nya, Bapak PDP Hong Kim. Bapak, kiranya Engkau memberkati jemaat Tuhan dalam pekerjaan,
dalam usaha, dalam keluarga mereka berlimpah-limpah. Mereka akan diberkati oleh Tuhan menjadi kepala bukan ekor. Mereka akan terus naik dan tidak turun. Tuhan menghadapkan wajahnya memberikan damai sejahtera dan sukacita. Pulanglah dan terimalah berkat dari Allah Bapa, cinta kasih dari Tuhan Yesus Kristus Juru Selamat, dalam penghiburan damai sejahtera dari Allah Roh Kudus menyertai saudara-saudara sekalian mulai saat ini, bahkan sampai Maranatha Tuhan Yesus datang kembali pada kali yang kedua, menjemput kita di awan-awan yang permai, bahkan sampai selama-lamanya yang sudah diberkati. Sama-sama kita katakan, amin. Tuhan memberkati kita semua, haleluya. Shalom saudara, apa kabarnya? Pasti tetap bersemangat dan bersuka cita senantiasa. Nah, edisi Voice of Pentecost kali ini, kita akan membahas tentang tertanam di gereja lokal. Mungkin saudara pernah mengalami di mana aspirasimu ditolak di gereja lokal. Atau pernah merasa dicuekin oleh gembala. Mungkin pernah dikecewakan. Dan berujung kita pindah-pindah gereja, mencari tempat yang nyaman untuk beribadah. Saya ingin katakan bahwa saudara harus tetap tertanam di gereja lokalmu. Markus 4 ayat 26-29 memuat sebuah perumpamaan singkat tentang kerajaan Allah yang digambarkan dengan proses bercocok tanam. Ayat 27 berkata, lalu pada malam hari ia tidur dan pada siang hari ia bangun. Dan benih itu mengeluarkan tunas dan tunas itu makin tinggi. Bagaimana terjadinya tidak diketahui orang itu. Setiap proses untuk bertumbuh yang dialami sebuah benih terjadi di dalam tanah. Di tempat gelap, di mana tidak seorang pun yang bisa melihat dan mengetahuinya. Demikian pula dengan setiap kita sebagai benih. Ketika kita berkomitmen untuk tertanam di gereja lokal, kita akan mengalami berbagai proses yang mungkin tidak nyaman. Dan setiap proses tersebut tidak dapat dilihat oleh orang lain. Sayangnya, banyak orang yang menyerah ketika melewati proses krusial ini. Banyak yang tergoda untuk melihat rumput tetangga yang selalu terlihat lebih hijau dibandingkan rumput di rumah sendiri. Ingat, yang terlihat oleh mata kita hanyalah hasil akhirnya yang sudah tampak baik. Sementara yang tidak kita lihat adalah proses yang juga dialami oleh rumput tetangga ketika baru disemai dan masih di dalam tanah. Di era pandemi COVID-19 ini, di mana kita harus beribadah secara virtual, semua gereja berlomba-lomba dalam menyajikan konten yang terbaik, display yang estetik, musik yang menarik, dan kemampuan editing yang kekinian. Dalam sebuah survei yang dilakukan oleh Barna Research pada bulan Juli 2020 mengenai kehadiran jemaat lintas generasi dalam ibadah virtual di masa pandemi, 40% dari generasi baby boomer memutuskan untuk tetap tertanam di gereja lokal, 31% dari generasi X, dan hanya 30% dari generasi milenial yang tertanam di gereja. Padahal, benih yang terus-menerus dipindah media tanamnya akan membutuhkan waktu untuk beradaptasi di tanah yang baru. Dan tak jarang, benih itu akan mati dan tidak dapat berbuah lagi. Yohanes 15 ayat 2 menuliskan, setiap ranting padaku yang tidak berbuah, dipotongnya. Dan setiap ranting yang berbuah, dibersihkannya. Supaya ia lebih banyak berbuah. Tuhan menginginkan pertumbuhan dari sebuah benih. Dan agar benih tersebut dapat berbuah lebat kelak. Tentu saja, hal ini tidak dapat terjadi jika benih tersebut kerap dipindah-pindahkan. Jika kita tidak tertanam di gereja lokal, maka kita tidak dapat mengalami pertumbuhan yang sempurna. Bahkan tanpa kita sadari, kita bisa mengalami kematian rohani. Kita tidak dapat menikmati buah yang seharusnya dapat kita hasilkan apabila kita tertanam di gereja lokal. Lalu, apa hal-hal yang dapat terus mendorong kita untuk tetap tertanam di gereja lokal? Yang pertama, mengubah perspektif kita. Sekali lagi, ketika sebuah benih ditanam, ia diletakkan di dalam tanah yang gelap dan tak terlihat. Di situasi seperti inilah, perspektif kita harus dirubah. Ditanam sebagai benih, atau dikubur seperti jenazah. Faktanya, di dalam tanah itu mungkin ada rasa kesepian. Tidak dilihat orang. Seakan-akan tidak ada jalan keluar. Saudara, kita bukan sedang dikubur, melainkan kita sedang ditanam. Jika kita berpikir bahwa kita sudah dikubur, maka tidak ada lagi pertumbuhan yang dapat kita alami. Namun ketika kita mengubah perspektif bahwa keadaan yang saat ini kita alami di dalam tanah adalah karena kita sedang ditanam, maka kita akan terus bertumbuh hingga waktunya benih tersebut akan tampak di atas tanah dan menghasilkan buah. Saudara sedang ditanam dan bukan dikubur. Kedua, jalani proses. Proses adalah bagian terpenting dari perjalanan hidup setiap manusia.
di mana manusia dibentuk lewat hal-hal yang sulit agar menjadi semakin baik dan semakin kuat di kemudian hari. Alkitab berulang-ulang menggambarkan hidup manusia bagaikan tanah liat di tangan tukang periuk. Sebelum menjadi bejana, maka tanah liat harus melalui proses diremukan, ditekan, bahkan dimasukkan ke dalam tungku untuk dibakar sebelum bejana tersebut jadi sempurna. Tidak ada seorang pun yang luput dari proses. Ingat, proses inilah yang menentukan seberapa kuat akar yang akan kita hasilkan untuk menyokong seluruh pertumbuhan kita nantinya. Oleh sebab itu, mengalami berbagai proses di gereja lokal adalah hal yang wajar agar kita sebagai benih dapat memiliki akar yang kuat. Dalam proses itulah Tuhan sedang membentuk karakter kita agar semakin serupa dengan Kristus. Yang ketiga, berhenti membanding-bandingkan. Kita tahu cerita tentang Lea yang selalu merasa tidak dicintai oleh suaminya Yakub karena Yakub lebih cinta kepada Rahel, istri keduanya. Pada saat itu, Lea melahirkan 3 anak laki-laki bagi Yakub, sementara Rahel mandul. Lea yang terus-menerus membandingkan cinta dari Yakub kepada Rahel merasa sedih, tertekan, kesepian, sampai ia mencurahkan perasaannya lewat arti nama yang diberikan ketiga anaknya. Kalau Lea terus-menerus membandingkan dirinya dengan Rahel, ia tidak dapat melihat berkat yang diberikan Allah kepadanya, yaitu anak-anak yang dikaruniai. Sama seperti kisah Lea, ketika kita sibuk membanding-bandingkan, kita tidak bisa melihat berkat yang telah Allah sediakan. Dalam konteks ini, ketika kita terus membanding-bandingkan gereja lokal kita, pemimpin kita, rekan sepelayanan kita dengan gereja orang lain, kita tidak dapat melihat berkat dan tujuan yang telah Allah tetapkan ketika ia menempatkan kita di gereja lokal kita saat ini. Keputusan yang paling tepat bagi sebuah benih adalah untuk tetap tertanam di mana ia ditempatkan. Sebagai benih yang ditanam di gereja lokal, mari ubah perspektif kita bahwa kita sedang ditanam dan bukan dikubur. Jalani proses dengan ucapan syukur dan berhenti membanding-bandingkan. Maka pada waktunya, kita akan bertumbuh dan berbuah lebat. Sehingga buah tersebut dapat kita nikmati dan juga dinikmati oleh orang lain. Untuk penjelasan lebih lengkapnya dari tim teologi kami, silakan buka link yang ada di atas atau scan QR code yang tersedia. Tuhan Yesus memberkati. Di sini, Yesus ini senang datang di sini. Ku yakin, sila di sini. Yeah.